Чӑваш Енри влаҫ тытӑмӗ усламҫӑсене пысӑк тимлӗх уйӑрать. Вӑй илсе аталанса пыма майсем туса парать. Республикӑра ӑнӑҫлӑ услам ӗҫ йӗрки регионсен хушшинче иртекен форум 19-мӗш хут иртрӗ. Ӑнӑҫлӑ услам ӗҫ йӗрки форума Чӑваш Енре ҫулсерен анлӑ йӗркелесе ирттереҫҫӗ. Вӑл тӗрлӗ предприятие, пӗрлешӗве уйрӑм усламҫа хӑйсен ӗҫне ҫӳллӗ шая ҫӗклеме ҫӗнӗлӗхсем уҫса парать. Таварӗсем пахалӑх шайне кӑтартса пама май тӑвать. Форум ӗнтӗ вӑл 19-мӗш хут иртет. Паллах та, питӗ вырӑнлӑ япала, мӗншӗн тесен ку ӗнтӗ тӗрлӗ регионсем килӗҫ ҫак форума. Эпир паллах хамӑр мӗн ӗҫленине тишкерсе, лайӑх практикӑсене курса ытти регионсем мӗнле тунине, ҫак ӗҫсене мӗнле тунине те пӑхса илсе тӗрлӗ енлӗ ылмашӑнусем кӗртме пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак форума малалла та эпир тӑсса пырӑпӑр. Унӑн унӑн ҫакӑнта сӳтсе явнӑ тӗрлӗ шухӑшсене пурнӑҫа кӗртсе пыма тӑрӑшӑпӑр. Ҫулсерен Раҫҫейри чи лайӑх 100 предприяти, Чӑваш Енӗн пахалӑх марки конкурссем иртеҫҫӗ. 2019-мӗш ҫултанпа ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстересси тата ӗҫпе тивӗҫтересси наци проекчӗ пурнӑҫланать. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче чылай чӑваш предприятийӗ пур. Республикӑра паха тавар туса илессине мала кӑлараҫҫӗ. Пирӗн Чӑваш Республики продукци, тӗрлӗ енлӗ продукци яланах питӗ паха пулни савӑнтарать. Ман шутпа, ҫакӑн пек пысӑк шайри пахалӑх вӑл чӑн малтанах пирӗн авалтан пыракан йӑла-йӗркесенче ҫинче никӗсленнӗ япала. Мӗншӗн тесессӗн ытларах ӗнтӗ, паллах, нумай ҫын паянхи хула ҫыннисем те ялтан тухнӑскерсем, а ялта пире, паллах, ӗнтӗ ытларах ҫӗрпе туслӑ пулма вӗрентнӗ. А ҫӗрпе туслӑ пулакан ҫын вӑл яланах паха пахалӑх ҫине питӗ питӗ тимлӗ пӑхакан ҫын. Ҫак йӑла-йӗркесене ман шутпа пирӗн паян та питӗ тачӑ тишкерсе малалла та аталантарса пымалла, мӗншӗн тесессӗн паянхи кун, паллах, эпир ӗнтӗ хамӑр пурнӑҫа пачах та урӑхла йӗркелесе пыратпӑр кунран-кун. Ку ӗнтӗ ҫӗнӗ технологи ҫинче вырнаҫнӑ, никӗсленнӗ япаласем. Унсӑр пуҫне цифра тата ытти енлӗ пачах та унччен пулман япаласем искусственный интеллект та Форум пынӑ вӑхӑтра ҫавра сӗтелсем, семинарсем иртрӗҫ. Вӗсенче малашлӑхра кирлӗ кадрсен ыйтӑвне сӳтсе яврӗҫ, производство кооперацине аталантарассипе ҫыхӑннӑ тӗллевсемпе ҫитменлӗхсем ҫинчен калаҫрӗҫ.